Oke, hari ini saya mau review mesin cuci Midea MAS 90 S501G. Mesin cuci ini dibeli di Carrefour. Harga setelah diskon sekitar 2.200.000. Jadi waktu itu beli di Carrefour diskon 10%. Hasilnya 2.200.000. Kalau sekarang sih ngecek masih di atas 2,5 deh kayaknya. Terus ini waktu itu diantar sampai rumah sama kurirnya, bayar berapa ya, lupa, bayar 30.000 atau 20.000 gitu. Nih, di sini ada garansi 5 tahun kompresor dan motor, terus suku cadang 2 tahun, lama servis 5 hari. Cuma setelah waktu itu ketika beli sempat survei, paling garansi paling lama berbagi mesin cuci yang paling lama ini nih, karena saya sudah survei garansinya paling lama, rata-rata 1-2 tahun. Sebenarnya ini mereknya kurang terkenal ya, cuma pas nyampe Carrefour, ternyata ini mesin cuci paling murah ya, mesin cuci otomatis paling murah yang kita temuin di situ. Yang lain rata-rata di atas 3 juta, 4 juta, 5 juta. Di sini ada pegangan sini, jadi kalau mau ngangkat sini, sebelahnya juga ada. Ini sebelahnya, jadi 2 tangan lah, sini, dan situ, sini. Terus mesin cuci ini mesin cuci otomatis, penutupnya di atas sini, bukan di samping sini ya, mungkin karena ini murah kali ya, seperti ini. Nah, modelnya kayak gini. Waktu itu pas beli kayaknya sempat ragu nih kuat enggak ya, tapi ternyata kuat. Ini sudah dipakai selama berapa ya, 6 bulanan lah. Cuma mungkin akhir-akhir ini kita sering banget make. Kecepatan ini, putaran ini, kalau dari website resminya itu 800 rpm. Jadi RPM kan root per menit ya, berarti 800 kali muternya setiap 1 menit. Kemudian ini termasuk motornya kuat karena kita sering pindahan rumah, kadang ditaruh lantai atas, kadang dibawa ke bawah, naik turun, diangkat, dimiringin, dibawanya miring gitu, naik turun, pindahan rumah, tapi masih oke, nggak ada masalah mesin cucinya. Kadang kita nyuci ada koin masuk, cuma nggak tahu deh. Kalau waktu itu ada di saudara mesin cuci yang pintunya di samping, koin masuk itu sempat rusak punya dia. Ini apa ya? Nah itu. Kemudian oke, sekarang soal ini nih, level. Jadi level program pencucinya ada 8, yaitu normal, quick. Normal itu mungkin program yang default ya, bawaan dari sini ya, nggak peduli itu mau diisi jeans, wall dan lain-lain, ya udah ngikut aja program yang di sini. Terus quick ini mungkin ini pakaian yang tidak kotor-kotor banget. Ada bulky, tube clean, jeans,
dan lain-lain, nggak ngerti dah. Pokoknya di sini ada 4, cuma saya kalau nyuci normal, biasanya pakai yang normal karena pakaian yang kotor banget, yang membandel nodanya, dikucek dikit, kucek bentar, setelah itu baru dimasukin ke sini, baru dimasukin ke mesin cuci. Jadi yang kita masukin tuh pakaian yang kotor biasa aja kena keringat. Kalau misalnya yang kotor banget susah, karena kita bakalan tahu tuh kalau nggak dikucek dulu sebelumnya itu pasti nggak hilang atau nggak bersih banget. Jadi yang dikucek tuh bagian yang kotor doang, nggak semuanya dikucek semua bajunya. Terus di sini ada level ini air berapa liter. Jadi setelah nanti dimasukin baju-baju kotornya, kan air keluar dari sini nih. Nah, dia akan nimbang sendiri nih berat bajunya berapa dan butuh airnya berapa nih. Ntar dia bakal nyari lampunya naik turun. Ini baju ini mesti dikeluarin berapa liter air ya. Jadi kita nggak boros air, karena air yang keluar itu nyesuaiin kebutuhan dari banyaknya baju. Itu berat mesin cuci ini 32 kilo. Terus tingginya 910 mm kalau nggak salah dari webnya. Lebarnya 550 mm. Listriknya 320 watt. Listriknya 230 watt. Terus sebanding sih sama harganya, nggak mahal-mahal banget. Terus kita nyuci tinggal tidur, kelar, udah setengah kering. Kayaknya nggak ribet kayak cucian mesin cuci yang model manual. Jadi dengan harga 2.200.000 udah dapat mesin cuci yang otomatis. Oke, hari ini mau nyuci ya, ini cuciannya nggak banyak banget ya. Biasanya sih nyuci bisa nyampe sini nih, dan itu masih bekerja dengan baik sih. Oke, kasih ini deterjen bubuk secukupnya. Gua nggak ngerti kira-kiranya, cuma secukupnya lah. Oke, ini deterjennya secukupnya. Setelah itu kita tutup. Nah, nih, oke, pastikan listrik udah dicolokin. Oke, listrik udah nyala, maksudnya udah dicolokin. Pastikan juga saluran ini, air ini udah dibuka kerannya. Tadi udah saya buka kerannya. Sekarang tinggal mencuci. Pertama pencet power. Oke, kalau udah pencet power ini, kalau udah nyala semua, ini bakal lampu-lampunya ini nyala nih. Ini masih di kondisi, jadi ini yang nyala ini settingan default ya. Airnya levelnya di 42 sampai 47 liter. Oke, sekarang kita
pencet start, karena ini saya nyucinya secara normal aja ya. Start. Oke. Nah, ini bakal nyari level air yang dibutuhkan. Dia nyari sendiri secara otomatis. Oke, ternyata dia jatuh di 42 liter. Kalau lagi penuh bisa sampai 52 sampai 58. Bisa diintip. Nah, kurang lebih kayak gitu. Cuma kalau misalnya udah muter pengeringan jangan dibuka karena putarannya kencang banget. Oke, kita tunggu sampai selesai. Oke, sebelum lupa mau ngasih tahu, jadi pas beli itu kita dapat unitnya mesin cuci, selang air, dan ini kabel power yang colokin ke listrik, dan ini selang pembuangan. Jadi ada 4 unit mesin cuci, selang pembuangan, selang air, dan kabel power. Yang pastinya sama kardusnya. Nah, ini bunyi putaran ketika ngeringin lumayan kenceng sih, cuma punya saudara ada mesin cuci Ariston harganya 5 jutaan ya, sama sih kayak gini suaranya. Dengan ini harga 2.200.000 masih oke, masih apa ya, nggak berisik banget sih. Apalagi kalau mesin cucinya ditaruh di lantai atas, di tempat cucian atas, nggak mengganggu aktivitas kita yang di bawah. Intinya masih sebanding, dan di compare sama harga yang 5 jutaan masih oke lah. Oke, nih mungkin kelihatan ya putarannya di dalam ya, kayak gitu. Ini lumayan kenceng banget nih. Oke, kita tunggu lagi sampai selesai nanti. Oke, ini lagi buang airnya, lagi dibilas lagi. Tadi udah sekitar berapa ya, 10 menitan lah. Ini lumayan lah, lumayan cepat. Tapi nanti masih lama, masih masih bilas kurang lebih 2-3 kali lah. Oke. Oke, kalau udah bunyi kayak gini berarti ini udah selesai. Udah selesai. Sekarang kita lihat hasilnya. Oke, jadi kayak gini nih. Lumayan kenceng muternya sampai pada nempel di pinggir. Oke, berarti ini nyucinya sudah selesai, kurang lebih mungkin sekitar setengah jam. Oke, jadi selesai nyuci, tinggal dijemur. Kurang lebih seperti itu review mesin cuci Midea MA S90 S50 1G. Semoga bermanfaat bagi yang sedang hunting mesin cuci. 6 bulan yang lalu sih harganya 2.200.000, sudah diskon 10%. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat buat kalian.